So, ito na yung pamalit natin loads. Kasi nadali ito eh. Ito. Nadali oh. Tuklat, grabe talaga yung brake fluid oh. Oh no! Sayang, bago pa yan. Ito goes din to, luma. Ito yung pinagpalitan. Ito yung pinagpalitan. Goods pa to. Tinabi ko lang. Original pati eh. Kulay pula pa yung lagayan. Goods pa. Tibi mo yan. Mga ganit. Di ba Mads? Mads. Stuck na stuck pa to. Parehas lang yung kapal. Pumalit natin loads. Maliti pa oh. Toklap ya sayang. Ito na, pumalit natin. Kapal pati. So ayan, tayo na.